Japralang so mate apar majong arat kaching thora tumon ke jabje det penajo rat ki sung kache tongnang. Japralangso Cultural Complex along Karbi News Live 24/7 ningkan isi kecok arani ke pamanpon. Karbi Anglong arlo kaching thora mo leet lo puke kaike amat social media citaya long lapen news channel along tinta paklang pon lo. Lapen mai meeting along ta ningje pon laki nilitum public TV Karbi Anglong a news channel hin pen kaningje pon alam lapen kapachan alam kali laki rada tumta theglong pronglo lapen kadu kawe Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong arat atumta chini konat si kaching thora mo kele lia bangki rat atum si chini lo apong kilik apora hut kaching thora mo pen chenglok Karbi Anglong nijang Karbi Anglong lapen dima hasao arat akari ahem prekang thimpen chenglok rat atum kappa manghu ason ben nang mandet ason kaching thora mo lapen Karbi Anglong arat akari hem prekang thim ke paplengji laki moa porsi ethan poputa kacherok tokarat atum chithan ponrenti News Report Public TV Karbi Anglong. Japralangso mate apar majong arat kaching thora tumon ke jabje det penajo rat ki sung kache tongnang. Pierthea thagalong towar ke misen abe melapen langjong si ke misen abe pulote ilimunir atum sung pikhanggang lo. Lason thotsi Japralangso mate apar majong arat kachilenga towar kaheno parpik penajo loke charli asomar lapen kadu kabi rongthom rongpli arat atum towar kaheno parpik penajo kaningri. Lasi non ke cari bom BJP sarkar phansi johangdun bom lo sita non puan ta lapuson si celengnang bom lang. BJP sarkar ningkan kripo cari atlo bonta Karbi Anglong arlo kaching thora tumon non puta jabje. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council akeja CEM Dr. Tuliram Ronghang nang rabasonte nilitum Japralangso mate apar majong arat aphanta nang rab ikbek tha lapen nilitum sarupa thar arat atumke non puta towar kachelengji aphan ke misena dolong lapen towar kabe pen sungpik anlo. Lasi prabjin pen towar nang piasonte misenji pusi pherangke atumalong birta nang pale. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nang kerabji aphan towar chulang dinglo puta kacherok togarat atumpen chithan pon. Towar kaheno naike Jilangso lapen Longsek Anglong lapen Rongdo Singnar lapen Kudam Singnar apar majong rongthom lasita tongsekot pen nang semar piasonte misenji puta hadakedo rongarat atumpen chithan pon. Japralangso pen nilitoma pherangke muhiram teron nang kelo berta Public TV Karbi Anglong. Japralangso Cultural Complex along Karbi News Live 24/7 ningkan isi kecok arani ke pamanpon. Son si ke damtang musik ni phai kren arkep arni Japralangso Cultural Complex along Karbi News Live 24/7 ningkan isi kecok arani ke pamanpon. Bangso mayalong CEO ke hai alang lipensi mai jaripon. Bangso mayalong aluhiaman peng pen kachetong dun District Press Club of Karbi Anglong Maipu dikanta teron dun Maipu Danielson B lapen ari sang hua tum nang chitong dun lapen lapu sang tihidi Press Club Maipu Judno Singh B KSA Maipu arnam lang pi brand lapen Anilson teron KAWJF Maipu kong chunbang Karbi News Live 24/7 along bidi saratum chitong dun si bangso may along RDP dun lo. Lapen koson si pherangke tumke claim ke dam nang jima puta jumisen alam than pon. Lapen Karbi News Live 24/7 along ke claim ke dam abang phute na phanta certificate sita pipon lo. Lasi ke claim ke dam ke mipon senji aphan CEO ke hai dinaram rong pia hin pen sita chithan pon lo.
News laki apora tengpen pinangji lapen Pherangke tumsita apora tengpen birta nanglo nangji anlo ti ilitoma news abang apora tengpen piponlong po pu alam ta chithan chimong pon lapen mai ingsam jin pen pachun pon japralang so pen nilitoma Pherangke muhiram teron nang kilo birta public TV Karbi Anglong Prasi pini Karbi Anglong News Live 24/7 kecheng si bar anniversary ke talona hirjume nilitum la media team hoi pen Karbi Anglong rat phastami pajero la penson si pini dak japra langso made don surya klamalong la so program mission be si pachun long lo la pen kadu kavi non pachun dia da phi la so me long kadu kavi itum chithan chimum long lok media tum ko sonsi ke claim ke dam nai la pen sonsi alang le tum ningkan si ngong ka chipaduk la song thek bang galang tum pini mission ben thek long lo la song thak si nili hin pen alang tum kewang journey sami la song thak ke claim bon bom thek ji la pen Karbi Anglong ara da phan akimi al tuwar ke japon thek ji la pen birta klarda ka birta paklang thek ji phan nili hin pen alang tum phan stami hirchme budget no pini nili tum ladak Karbi News Live 24/7 long pini an ningkan si kecok lo na sini tum ladak Karbi News Live 24/7 pen kacu phapon chief guest gai digonto teron district place club Karbi Anglong president lapen working president AGS lapen finance secretary lapen women justice atum sami iltuno najtong duno lapen anam langpi branch pen najtong dun anilson teron alang sistemi najtong dun lo nasi pini nilitum bangso Karbi News Live 24/7 along tingkani sikit chokolong kadowe najtong dum an phan sistemi nilhin pen kadom pi pajiglo kadom pini pen nilitum ningkani sikit choklo nasi diwain lang ani pen nilitum bangso Karbi News Live 24/7 an se here to me nangi pidun je phan si kadowe phan sistemi nilhin pen chuning ri lo la pen anam lo me here to me chohang lo Laichen ingleng pen Pherangke mai ke phapon kedamtang usik ni phai krisir kep arni BJP asai hemalong laichen ingleng pen Pherangke mai ke phapon bangso Pherangke mai ke phapon alamthe BJP ara charialong lamjai sarpo mate spokesperson arpu kelong dun pen tim Karbi Anglong mate BJP asong along klembang phubang phidoa na phan kachuropon lasolong ake hai CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen non ki khiba make hai MP Amar Singh tiso aphan sitami suri kachuro pajerpon ang tonalam the kelong ponji aphan Pherangke athengnu nang ke thandu nalam the penle arjupon iksina news report public TV Karbi Anglong nang itu media klembang tu editor ben senglok klembang tu ana tu an undang nang citong dun anu kang editong seperti nang tu nang chohang ateng kan nang tu nang citong dun pot anu tu ana kang sia kilo ati non kini bangke ni di life long isi turning point ason lo ni di student life 10 ke di non political party alongan ni di sia daito so kelong tu tak sini di rata pan la ni di pada nili pan appointment nang itibe ka tuman nili ka choroji pan sinam tuman nang chohan tasi ke chengsi nili ini bangke nili BJP along Karbi Anglong East Karbi Anglong along nili pan sarsing pancho lapen Roland Killing President Roland Killing lapen sarsing pancho ben chenglok da Karbi Anglong chief Dr. Tuliram Ronghang atum lapen Amar Singh tiso MP sir lapen da team Karbi Anglong lapen doan BJP EM lapen ada MEC board chairman ben chenglok municipal board along chairman LEMS along chairman dan Bajar Committee long chairman dan doan BJP Klembang Kubang Phi doan atung chingwai chingsai pen atung chidon sar pen nili bihek oso nili thek angda risita nili pan isi rat aparman
lapen khe long ria farman Karbing long farman apan BJP along isi mesen eklem kachari dun long ya panili pana dai to nang pi tasini li ke chengsi la so puthak pensi ni ke chengsi ka choro kang tung ke Karbing long autonomous council along a chief man ke thenai Dr. Tuliram Ronghang CEM sir alang li panili choro lo athe di potna nili alang li long nili claim dun long ji lapen claim dun thekji walang litum nang matha pen nili phanan so se nang ipakeng ki claim ke chok chi long nang pa chok kon ji la kan so se iprang ki mesen asai ki claim long ye phan alang li war sai nang pi pot ni alang li phan ninga klong pen akiro pilo lapen an parta ladak BJP is Karbing long along ke charipon a president Roland Killing sar lapen da sarsing hangcho sar president lapen general secretary lapen is Karbing long BJP ada committee doan claim bangku bangpi atum finance tame nilininga klong pen alang litum ancholo athe party along alang litum nili finance tame isi our side kam ki claim long ji phan lapen mesen ben ki pa claim pon ji anso sin nga than nga pare pen ni claim long ji our side nga pi pot BJP a committee Ladakh district committee Karbing long is long committee duma team la phan ni di kurwang tu bilo lapen an parta nili phan nili tini message long ji thek long lo jenili phan Karbing long non he jong ki man pona MP Omor Singh Kisosar alang li sitame nili phan nang ki choro lapen congratulate nang people alang li phan nili ninga klong pen alang li phan stame tapuson alang li tumulong ken munong pamikaji our side nang people alang li tum phan da choro lo lanchot kali Ladakh West Karbing Anglong a president Rodip Ronghang alang li West Karbing Anglong a president han stame nili choro lo lapen Bir Singh Hanse district general secretary alang li tum phan pen atima phan stame nili ninga klong pen laso spokesperson long ki claim long palang litu masame chorolo lapen Karbing long autonomous council long Dr. Tuliram Ronghang CM sir ki japon long team Karbing long along kachirap dunduan na tuman stame nili ninga klong pen laso spokesperson na nili pandai to na pipot alang litu na chorolo lapen MSC doan EM doan lapen an parta Ladakh BJP long kachirap kachitodun da district committee pen ha abera committee long daito ke anatum ana phastame nili ninga klong pen koson si BJP aphan apen Karbing long aphan koson si ke claim sendrima labang ke ning si pen ke claim long je aphan si abera committee village committee a level ana phantame nili ninga klong pen choro parlo lasi non nili la kaduk kawe aphan komane aphan si nili kiropon dak morcha do piglang ST Morcha pen Chenglok minority Morcha pen Chenglok Kisan Morcha pen Chenglok Ladakh youth wing doan lapen Ladakh Morcha doan atuman stame nili la puson pini arpu ke denglong pen claim dun long je aphan kachisik long bangke kadu kawe a Morcha doan masame nili hin pen akiro pilo kasi komane aphan jong si nili kiro pon along kachuro pon along jong si mane phan bad de dulang pulote nili kan bianon lapen nili kadu kawe Karbing long arat phan stame nili mithang a life along nili student KSA long do bon hostame nili tum ASDC la pen CPI la movement long nili tum ke claim dun kan ke thek labang ke nili tum nang tum atheng no si theklong lo laso long batai Karbia khe long isi mentune khe ka char bolong ko son si karjap tu nei ma pen chenglok kapre asai long jutang jubat along pen chenglok do an asai long an ma ke thek ijakong gido lapen kachini dunan labang ke mithang akhei mithang long ria phansi kachar jab dun phansi do son thotsi BJP party political party ya masna na kai ko tantela HPCF ke BJP abing pemandat labang ke political pen alage non political mati orientation ni political ta hai sida labang ke nili tum angbong chingwai ching sai po lapen ni akinan sot ko pima bangke la HPCF lo decision na tengsi nili rat afana ko chikam labangke mane SPCF bangke kabdu ko bi akhai da peacefully bansi claim asila da ke mane board chairman do mane MSC do la kabdu ko bi da do dak manke dor party la pen dharmo
lapen akhei ladak kacip pulau wes. Mote only ladak bangke itu mabangke Karbi Anglong apan kidamtang itu kadu kabe pen isya gap tu ko posi sulut sudah tu ko posi ini tu mabangke gap bang hilap nih opini dong si keledan de chat do pulau dante openly discuss nih bukan si itu kangwai la sila bangke apor dolan nasi jong si hala sopen dong si politically pen ini a problem do te ini spesial akan thana apa siksa kabe la bangke ini tu mangbong constitution do pot mohon so constitution ating pen si nang itu ma ating no jai country Tante nang libang non nak kes ni lokal bidisar bubong lang. La kese bidisar alam long bangke nili dovek nahi pun nili bupe non ke sitame reality alam si nili thanang tu maximum kese advisor non ke nili advisor cholo committee arno ke advisor ko long advisory board long ke pinangan kape ka tim long ta political party na gachila po jene ni pil sitame nang itu langon jene ba dorok jong si CPI mel long do pulote non son jong si sumit long do pulote amlong jere ban non jong si inglong tholong do pulote superon men chenglong na tumer advisory board rason do dasi laso dim long ta ni bang ke ala student youth lage clean seats do nei jong si kenang so do ni committee tu si do hala dat sta ni problem ave je jong si nang like non ke applicable karilo nang like non jong si advisor ke nang like nolo pulote ni hala dat pa siksa do ji alam ke sita ni lipu bangke ini tuh political challenge long situ ini tuh makin nang bangke ini tuh dak Karbi Anglong political isi ini tuh mitang acirai ko mau panak nang tuh lajong si ini tuh mahim penong si true political solution kali pulote ini tuh Karbi akhai Karbi Anglong arad apan ke pajok i sungkung kasi ini tuh true political platform bensi ini tuh akhai itu society kan pajok unji kusi nili ka believe dolo la soteng pensi non na bangke nili akinang sot bangke nili student life kan bangke pajo pen nili ke non ke advisor chol kasi tuan alam bangke nili sitame kese aphan abangke nili advisor avelam kali do ana bangke nili mithang khei jutang mithang khei phan binat napen lo bachardi asong aphan isi intang rak ke parja bolom nili jakong do nili buji do an bangke kwan le sung bustame nili na so platform men si abc sta nili na chani posi nili la kese bangke nili jakong do an nili pirthe do tik bangke cerap cito dun bomji pusi nale to matheng no nili pini paklaring tu jong si laso kese phan abangke nili advisor do avista nili kese farman khei longri farman nangke apotai tin aja kisung lo sta nili arjap duni pusi nale to matheng no lamchak situ do ini dari BJP long tujuan ke formally ke kemenku ke tujuan formally ke nili ke tobe ma kopilo membership pun nili ke mane ko son lo nili hapu CPI mel halong sa prank ke selong si dobong ma tidi la sopen bandet ke nili ke open si nili krem kuna si meeting doma kuna si office doma la penrata pantani nili tanda je ni tum ke nono botai bang ke CPI mel long ke ni tum do dindelo la si nili tum ke Dr. Tuliram Ronghang isi ke appeal do je hemprek lapen autonomous state isu lapen border isu ke ini tum party pathinang nilo ning si pet pen kosona towar pen si pachunjima fula so towar pen le tum klemra petnang ko arni pen mangke ini tum garang nilong pe si klembo mate appointment mangai to vis long BJP party को formally tapu party membership को join asun lo kelake anti belli ke nili anytime alang tu belum sidolo mati isi arjap tip lapen Karbi Anglong aphan kaike kaching thur pen chenglok hempe ka farman pen chenglok ki japon heglong si nili mithang ta ladak isi chief Dr. Tuliram Ronghang sar aphan ning theklong si nili mithang ning chipa thelo je non kaduk kawe ilitum hemprek le chunji pusidame Karbi Anglong long ke do barim akhei doan lapen dak Karbi pen chenglok khei barim doan pen ning sipet pen ilitum ke hang che don pet kulote hemprek ta longji la so aning ki thepen lapen Karbi Anglong non ilitum ke damtang CM pen mathadam pulote non ke do ma CM bangke Karbi Anglong education ana pen chenglok kaprek awar sai ladak itum ke dam ali aphan me lang men chenglok kadu ko la so kaching thur asai pen chenglok bang ke alang lipan ning theklong pensi non ni lisitame ining chipa the pensi ke wangji arni
Ili tum mi thanga khai ben chenglok da ke do bari ma khai do ana tum pen ning isi pen Karbiang long aphan isi mesen klem ponji aphan do ana tum long pen saishon long po la pen kadu kawe long pen stame hirjume long ji pusi nili ning thedo la si kadu kawe phan stame nili non rat athengnu kwansi nili klem unjine klem unine lake rat athengnu si theglong po sita nili ning kibiawe la pen rat atum ansu sesi nili phan hirjume nang piji ansu sesi ke klem me ke damme phan hirjume long ji pusi nili ning thelo la si kadu kawe phan stame Karbiang long arada phan nili konane ke chok che phan nili phan dia tu la penjong si nili ansu se klem long nang la ansu se ke klem je phan khelong ria pharman ansu se klem pon nang jilang plote nona dai to long stame Karbiang long arad do an nang chirap nang chitodun pen ne phan mesen asaison long po pusi kaduk kawe Karbiang long arada phan churusi nang le toma thengno la pen nili kijut si dak Karbiang long a chief Dr. Tuliram Rong Hangsar nili phan la puson ajai make along la puson nili phan spokesperson or two is Karbiang long nang pe ka bangke nili ning aklong pen nili mathaun e alang li nang pe ka pot alang li phan nili kai tengi ne la pe alang li leadership lo claim dun chief ji pusi nang li tuma theng no nili than pachini pon lo pardon